Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ndi keu zie 4 kum 2022 hemamai hechu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. Manipur Noney District Tupul Railway Construction Camp ge hemei mei keube gene ziemmena chai dibe zai ziemmena gu kechaipum hemei lung gene lupatbe ze hang 42me gu lupat ne lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze chuna riâ changbe chi hemei lung gene mina hang 20me gu kechaipum ze lupat mak zai peu lak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene rescue team ramme ne tingmuî tingba chî mak ze chi hemei lung ge ziemmena gu kechaipum ramme ze peu tat ze lamui lei ze sa lei. ’Nzenai ’ndi keu hezie 3 kum 2022 ’ntak mai ge ziemmena kechaipum chi hemei lung gene mina hang 8me gu kechaipum ze lupat te lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chuna chi hemei lung gene kechaipum ze lupat tibe pelane hang 42me gu lupat te lei ze sa lei. Zai chige hemei mei keu raibe mai ge TA chipaîme mina hang 13me benai civilian chige tâtewme mina hang 5me â i ne ze ’nripat di de lei ze kacheu lei. Zai spokesperson ne sa ze chi hemei meibe gene TA chipaîme mina hang 7me gu kechaipum ze hemei ne meichat nibe kechaipum ze â penui kilamme Kolkata, Bagdogra, West Bengal, Agartala, Tripura ge langto ni de lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Cabinet Minister Pijush Hazarika ne sa ze chi Manipur Noney District Tupul Railway Construction Camp ge hemei meibe gene mina hang 8me Assam kau ziemmena chai lei ze kacheu lei. Zai chi mina hang 8 ruage mina hang 7me chi railway tâtew ku ramme lei ze kacheu lei. Zai mina hang 1 za TA chipaîme kau lei ze kacheu lei. Zai Assam Cabinet Minister Pijush ne sa ze chuna riâ changbe chi Manipur ge hemei meibe gene mina hang 12me Assam kau railway engineer kau ze hemei ne meichim di ze chuna riâ changbe peu lak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai Assam Guwahati ge ’nggeuki bambe Brahmaputra ’nggeuki ze hedui di ze, hedui lobe je peranchi kesang zai hedui lobe pehut ze hu kesangbe ziegene hedui henei Brahmaputra tat kapelabe ze bun kam ni de lei, close tew kam ni de lei ze kacheu lei. Zai chi Brahmaputra ’nggeuki tat pela ra hangge kanangme leine zai daily passenger zai studentme hangge ropeway ze lekai ze lamui lei ze kacheu lei. Pe peireigene tat kanruibe, chain riagene tat kanruibe ropeway ze studentme zai daily passenger mâ tâtew ra hangge tat ra kanangme leine hangge 50% pemi ze seukeu gai ze lamui lei ze kacheu lei. Zai kedeireige railangbe zai mâdau du mi seu makbe Italy country ge hela country gene touristme ramme ’mbeiwang ramme leine â Italy country gu ra hangge entry fees ze 247 makna 823 ze lu gu lei ze kacheu lei. Italy countryme ne touristme dage aize fees lu ra hangge entry tew rabe gu fees lu ra hangge tewpat kaibe ze kedeirei dei di war ge railangbe rei lei ze kacheu lei. Zai Italy country ge touristme ’mbeiwang ramme leine â ’mbeiwang makbe suage online gene chipaube ticket ze booking tew kam ra lei ze kacheu lei. Aize Italy country ge entry fees lu chu rabe ze touristme dage entry fees lu chu rabe ze keriekeu hezie 16 kum 2023 gene seu ze lu chu gu de lei ze sa lei. Zai Indiaram ge plastic teitatew ra hangge hingde kaibe mai ze ’ndi keu hezie 1 kum 2022 mai ge hingde ze kai ni de lei ze kacheu lei. Zai chize hingde kai lube chângge Pune ge hekuâpeu mak ze zai pe sie hingde ze tewpang beibe ziegene Pune gu Municipal Corporation, PMCme ramme ne chi Pune city gene plastic KG 593 lu ni de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze mina hang 30me je case file tew gai lei ze sa lei. Zai PMC Pune Municipal Corporationme ne Pune city ge châugume hekuâpeu mak ze zai pe sie hingde tewpang ze plastic crore ramme teitatew dai de lei dizai na penui je fine lu rabe ze 5,000 maka 10,000 zai 15,000 25,000 ze lu gu lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze pe sie hingde ze tewpang lei dizai na penui je policeme dage FIR du lodge tew gai gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme ram du Pune ge tâtewme zai leusi kakteime zai airunne mak ze business kecham chamme tewme du misongga ze lau lei. Chirangge haimena Indiaram ge plastic ze single use ze ban tew kam ne lei. Chipau ziegene nangnui ne plastic ze teitatew di na nang chu du du nim gu zai airunne mak ze zuabe peu du du nim gu lei. Chipau ziegene Pune ge bamme zai airunne mak ze plastic ban tewbe state ramme ge bam leina anui Zeme haimena ’nting ra hangge aigene chitau gai kak dai de lei. Zai Hyderabad ge ruling party BJP National Executive Meeting bam ge Indiaram gu Union Home Minister Shri Amit Shah ne sa ze, chuna riâ changbe North East State ge lung hereu ze bambe zai tewdaulakbe zai issue bambe leine ze kum 2024 gene seu ze issue ze tew ngga kam nu de lei ze kacheu lei. Home Minister ne sa ze kum 2024 gene seu ze North East State ge problem bambe leine ze tew ngga kam ni ze wang dai rabe ga problem ga di ze nchi chiak ze North East State ge du bam du de lei ze Home Minister Amit Shah ne sa lei. Chipau ziegene Union Home Minister Shri Amit Shah ne sabe ze nangnui lungge ningtau mei, ningtau mak mei kacheube ze comment section ge chi gai nei lei. Zai India countryme ne Nepal countryme hangge hereuki gari ambulance kacheube 75 pei gai, zai school bus 17 pei gai de lei. Zai aize India countryme ne Nepalme hangge ambulance 75 zai school bus 17 peibe za peting peta ze Nepal countryme nai India countryme partnership tew ze desi ze bam ra hangge country kena kakge tew rabe hangne aize donate pei gai ku lei ze kacheu lei. Zai Indian Mission ne sa ze 75 ambulance Nepalme hangge peipat kaibe ze NGOme nai healthcareme dage pei gai de lei ze kacheu lei. Zai school bus 17 ze Nepalme gu education sectorme dage pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Congress gu leader Rahul Gandhi Kerala Wayanad ge gari mpui ge be gu gari tei lu ze tebeitewpat ze bambe luage mpui ntai ge gari accident tewbe gene ziemmena mina hangkat lung hereu sangbe ngau lu ze mpui ntai ge be gu gari tew nsau gai lu ze gari ze sau gai lu ze chika hezambepeu ze Rahul Gandhi ne nga gai lei ze kacheu lei. Zai chika hezambepeu taige wangchang gai lu ze Rahul Gandhi ne ambulance ze kû gai lu ze ambulance ne chika hezambepeu du ze reheuki pungtat ti de lei ze kacheu lei. Marasam pau ndu tat dai mak ge chuna riâ changbe nang ne video ze like tew gai mak ze bam dina, video ze like tew gai lau. Zai video ze pi kam gai da zai news ngking kam gai dezaine nangnui gu group zai nangnui kangme dage du share tew gai lau kacheube ze chitau gai de lei. Zai pakenabe tew ze Ukraineme ne Russia country Belgorod kacheube city ge penui gu neilimbe gari aircraft ne missile ne city building ze tuâ kansia de lei ze kacheu lei. Zai chize Ukraineme ne penui gu aircraft tei lu ze Russia country Belgorod city building ramme tuâ kansiabe gene ziemmena Russiame civilianme mina hangchumme chai di, zai mina gekime ne kahezam lei ze kacheu lei. Russia Belgorod city kacheube ze Ukraine benai Russia gu border gene tat ra hangge kilometer 40 riâ rin lei ze kacheu lei. Zai Russia country Colonel General Mikhail Mizintsev kacheube peu ne sa ze, danai kakge Ukraine country Sloviansk benai Donetsk ge civilianme ramme chaibe ze Ukraine chipaîme ne penui karunne penui gu ziemmename je tewchat kau lei ze kacheu lei. Zai pa ne rangchi chak gai ze chi Ukraine Sloviansk city benai Donetsk city ge Ukraine chipaîme ne civilianme ramme je tewchat ra hangge missile ramme tuâ gai lu ze Russia chipaîme hangge ndam gai kau lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraine country hereitew gube gene chu ze hemai riâ chang ge Ukraine country ge civilianme ramme chai dibe pelane chang 10 riâ chai chang de lei ze kacheu lei. Aigene namai ndi keu hezie 4 kum 2022 hemamai hechu gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Pehî pelon sangne ge nangnui ne pie gai ze bambeibe ziegene haimena ze tuâ de lei. Zai subscribe tew lume leina haimena ze pie gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Zai châugume subscribe tew lu ze nangnui dage news wangchang mak ze bam dizai na, nangnui YouTube ge gu lu ze Zeme News search tew gai dezaine a gu video ze ngau pela gu lei kacheube ze nangnui haimena suage chitau gai de lei.